Шул Монда бысрак инде. Әйе, әйе. Монда тагы ә күлдең буе шул тиклем бысрак шулай бит. Шул бысрак күлдең эчендә күлдең ияһе яшәй шул. Аңа бысрак куасы кыендыр инде монда шулай бит. Йөргән бысрак бака төшә дигән бысрак кыендыр инде. Әллә кешеләр күлдә бысрак ташлама мөмкин Шул камышлар арасында Күлбай яшәгән. Һәрхәлдә элек яшәгән. Һәм кешеләр шул күлнең ияләре, һәүнәләре хакында төрле-төрле әкиятләр, риваятлар сөйләгән. Укыйкмы шулай бер әкиятне? Менә шул китапта бар. Был күл борын ияле булган. Һәр таң алдынан күл ияһе сығып, йыуыныр булган. Кешеләр күпме генә аңдаһалар да, тота алмагандар. Шунан бер заман бер егет: "Беҙ уға һыңар итек ырғытайыҡ та, аңдып ҡарайыҡ", дигән. Итек ырғытҡандар яр буйына инде. Ғәҙәттәгесә, һыу эйәһе йыуынырға сыҡһа, итекте күреп ҡалған. Тиҙ генә эләктереп ала ла аяғына кейергә тотона. Эй маташа, эй маташа, ти был. Бер аяғын ҡуңысына тыҡһа, икенсе аяғына юҡ икән. Икенсе аяғын тыҡһа, беренсеһенә юҡ ти. Шулай күп маташа торғас, ике аяғын бер ҡуңысҡа тыҡҡан икән, йығылған да киткән. Кешеләр йүгерешеп килеп сыҡҡандар ҙа, тегене тотоп та алғандар. Тотоп алһалар ҙа, теге яман итеп сырылдай башлағас, ебәрмәй саралары ҡалмаған. Ебәргәндәр күл эйәһен. Ошо хәлдән һуң күлдең эйәһе ҡасҡан, күле ҡороған тиҙәр. Гөлназ апай! Ниңә илайһың, күл эйәһе? Ниндәй күл эйәһе булайым мин инде? Күлем юҡ бит. Ҡороп бөттө. 99 йыл буйы күл эҙләп тилмереп йөрөп. Тиҙҙән бисураға әйләнеп бөтәм инде. Илама, Күлбай. Һин кем шул тиклем миңә Күлбайға аҡылыра төбөрөргә, ҡыҙ остоғо? Мин остоҡ түгел, мин Нәркәс. Ә? Нәркәс? Бөйөк Шүлгән батшаның ҡыҙы? Ярлыҡа мине, бисураны. Мин Шүлгән ҡыҙы түгел, мин Рауф ҡыҙы. Юҡ, юҡ, юҡ. Һин Нәркәс. Әйе. Һинең битең Төлмәрйен тәненән дә гүзәлерәк. Сәстәрең күл ылымығынан да йомшағыраҡ. Ҡолаҡтарың күл һөлөгөнән дә нескәрәк. Нәркәс, атайыңа әйтсе, мине үҙенең күленә алһын. Мин уның тоғро ярҙамсыһы булырмын. Һуң мин бит. Юҡ тип әйтмә. Күлһеҙ, күлһеҙ киҙәм бит мин. Исемем Күлбай булыу менән ни, күлең булмағас, күл хәйерсеһе бит мин. Әйҙә һорап ҡарайыҡ анау күл эйәһенән. Бәлки йәшәтер, әйҙә. Һин әйтәң, йәшәтә инде, Нәркәс. Теймә, томбойоҡтар бит улар. Һыу инәһенең сәскәһе. Ата һыу инәһе асыуланыр. Өҙмә. Улар бигерәк тә әҙ генә ҡалғандар бит ул. Эй, үҫһендәр матурҙар, эй бит. Мин бер нәмә кеүек бирәм. Кил, ҡара. Нимә алмайһың? Һөлөк тә баһа, файҙалы бит ул. Кешеләр һыҙлаша, һөлөк ҡайҙалар. Шифа шундай шәп бит ул. Тотмаң, тотмай ҙа. Күл эйәһе, һин киң күңелле бит. Ал янына Күлбайҙы, ярҙамсың булыр. Һәйбәт ул. Нәркәс, буйып киткәнһең бит, Нәркәс аҡылым. Мин күлһеҙ йыға күл табыштым. Бик һәйбәт булған. Әйҙә, ҡайтайыҡ инде. Һуңлап киттек. Үҙе ҙур, үҙе илаҡ күл эйәһе. Күлһеҙ ҡалғас илар инде, Нәркәс. Иң ҡәҙерле нәмәңде юғалтыу сикһеҙ ауыр бит ул.